Khwnai tongjanai khaphangni kiching, mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai tinini Langmani Khorang pandao khaphang yapharwi Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai nono lamsokjao. Poito khlaio, tabuk Kaitorni kokno lamsogwi tongjakhna. Nini o muchungmungno, nini o khakamung kahamrokno, uansukmung kahamrokno Kaitor yachaksithwng. Khwnai tongjanai khaphangni kiching, chwng Lobmung 134 ni simi 139 no, o kainwino tini khwnalaianw. Ang poito khlaio Kaitor nwng bai kok sano tini hwnwi. Lobmung 134 ni kokbuma wngkha bwkha rwsogwi lobwi rwchapmung. Bwkha rwsogwi lobwi rwchapmung. Lobmung 137 o chwng nukha thangnai pandao Israelsarok Babilonni twima kotor burkungrogo seleng wngwi ma tongwi phuru ma kap baimani koktwmarok. Tei rwchabwi manlailiya borok wngwi chongprengrokno buphang sakao khachigwi ma tongbaimani koktwmarok. Israelsarok aro khaui tilangjagwi chobwi tongwijakmani koktwmarok. Borokni hao ma tongphuru borok Kaitorni kok khnaliya, Kaitorno sak bokliya, Kaitorno cherliya, bono torjaklailiya. Mwtai atai tagwi khulumwi Kaitorno poksogwi thanglaimani. Aboni bagwino borok aro omo hai khlai satokjagwi tekto manwi birman manwi ma tonglaio. Tabuk khe borok buini hao seleng ma wnglaijak tei yokliya. Babilonni twima kotor Euphrates bai Tigris rokni burkungrogo twi lama kotorma kotorma chogwi haba hukba khlaijaknai twi tilangjaknai lama khlaiwi aro ma tongwi baikha. Borok tei Kaitorno lobwi rwchabwi manlailiya. Khulumwi bo manlailiya. Hakchalo borok sogwikha. Borokni hao tongphuru kha siliyani bagwi tabuk borok omotwi hai khe birman nangjak. Buini seleng ma wnglaijak. Borokni phan bai samung tangmano, borokni yak bai samung tangmani bwthaino borok ma chaliya. Borokni hano swnam yaui, borokni haba hukba nok hukno swnam yaui tabuk khe Babilonni bororokni nok huk haba hukba panthorrok no se swnamlai ma tongwi sio. Borokni kamiyungrokno se swnamwi ma tonglai sio. Kokborok bai sajakmani tongo, kogo tongo, tongna rwngya tong kwma, chana rwngya cha kwma, thuna rwngya thu kwma, nungna rwngya nung kwma. O dopha satokjagwi se uansuknani rwngo. Chini dopha le bahai, khwnai tongjanai khaphangni kiching. Nini sak le bahai, nini nukhung le bahai, nini bosong le bahai, nini kami le, nini dopha le? Israel dopharok hai de, borok sakni hao tongphuru, machai manwngwi tongphuru, Kaitor borokno cherwi tongphuru, naikhlaiwi tongphuru, Kaitorno borok sak nangliya. Hamung siniya mwtai thumwi khulum laikha. Thak sukphuru khe borokni hao se borok ma tongliya. Bwswk se borok ma thwikha rasai rasai. Khwnai tongjanai khaphangni kiching. Chini laibuma bai Israel dophani laibumung ang khe pherma nukjakya. Kaisa simi se dera rwo. Boroknobo chwngnobo. Abo wngkha chwng mwtai rokno se khulumo, Kaitorno khulumya. Mwtai rokno se torjago, Kaitorno torjakya. Chini bororok tabuk teibo suang wngrwk wngrwk, twma lekha kwrwng, twma rwngya, twma gwnang, twma kwrwi, twma mung gwnang mung kwrwi, twma okra, twma chwrai. Kaitorno rutuknai kwrwi kho. Kaitor o dophano khairokmano sak nangnai kwrwi kho. Samung nangjaknai kwrwi kho. Aboni bagwino o dophani talikhao birman sakha birman sokphai tongo. Salni sal satokjakmani, ma thwibaimani, bwsoi chaya manjakbaimani, haphar thakmani, mokol bwskang twino sakni manthai segwi najakmanirok. Abo khe buino mangno chwng chaya hwnwi tongnai, chini chayani bwthai se tabuk manjago. Chini sumsokni majra se tabuk chini saka kwlaio. Borok dophani sumsok tongo, o dophani majra se tabuk warok tabuk. Khwnai tongjanai khaphangni kiching bwkha hontha chajak wngwi thangbaikha. Kabnani kok sakhe bo kabna manliya, kirinani kok sakhe bo kirina rwngliya, uananani kok sakhe bo uanana rwngliya, uansuknani kok sakhe bo uansukna rwngya. Hontha chajak wng thangbaikha chini bororok. Khwnai tongjanai khaphangni kiching Kaitorni bwkhak koinene khlainai cross yaphango phaisidi. Phaisidi bo nakarnani naio, mwthangnani naio. O lengjak hilikjak bororok, norok ani thani phaidi, ang norokno lengla rwnai hwnwi Subrai Jisu Khristo tabuk phano khairokma yak phologwi chini bororokno ringwi tongo. Khunju ta muthusidi. Kothoma kahamno yachakna rwngliya hwnkhe kothoma hamyano salsa ma yachaknai. Subrai Jisu Khristo baithang wngkha kothoma kaham. Subrai Jisu Khristoni kothoma kahamno yachakna rwngya hwnkhe swraimung tei jwngjal, sumsokni majra, mwtai hamyarokni akarmung rokni kothoma hamya nini dophao, nini nukhungo, nini sago sokphainai. Kothoma kahamno yachakna rwngya hwnkhe kothoma hamyano ma yachaknai. Tabuk Kaitor kothoma kaham rohorwi tongo. Chini bororok kothoma kaham khnanani jora. Chini bororok Kaitorni khairokmano mannani jora. Chini bororok Kaitorni chubachu mannani jora. Bwkha kwthwng ta khaidi. Bwkha kobor ta wngdi. Kiphildi, cross yaphango kiphildi. Kiphildi. Lengla sidi. Lama rutugwi ereng ereng birman ta nangdi. Kaitor lama rwi rwkha. Jisu Khristo o lamao se phaisidi. Khwnai tongjanai khaphangni kiching. Phaidi hakhe Lobmung kai rasa 34 ni tangsano khwnalaiyana. Oro hai hwnwi chwng swijak mano. Ani bwkha rwsogwi ang nono lobnai. Mwtairokni bwskango ang nono lobwi rwchapnai. Tei waisa khnadi, ani bwkha rwsogwi ang nono lobnai. Bukhuk bai ya, bukhuk bai beleno lobwi tongkha, bwkha bai beleno kwthwng chajak. Amotwi Soitanni bwkha bai Kaitorno ta lobdi. Bwkha koinene khe kha phurwi, khatung khaja khe bono lobdi. Ani bwkha rwsogwi ang nono lobnai. Mwtairokni bwskango ang nono lobnai, nono lobwi rwchapnai. Bo mwtairok suarirokni bwskango, mwtai hamyarokni bwskango ya, suarirokni bwskango. Rwchapnaisa omo hai khlainai Kaitorno lobo. Chonghor khoroksa Jerusalemo thangphuru Israel kwbangmano chokdiyalo kwbagwi kabwi tongmani nugwi kha. Baksa bachalaijak, baksa ba laisi tei sa twiwi khuk tanglaijak, baksa ba chokdiyalo talikha songwi kablaijak, baksa ba swlwklaijak, belai bwkha khama swngsa nukmung bo nugwi kha. Mamlaisai bo mokolo kwlaijakmani khe borokni bisingo kwbang kukno bukhuk bai simino bwkha bai ya, omo twi hai khe kablaio, omo twi hai khe swlwklaio. Himba thinango nokha bisi saisani mol kotoro Israelrok tei bukhuk bai simi Kaitorno lobglak. Aphuru borok bwkha bai bono lobwi khulumlaiya. Chwng bohaino Kaitorno bukhuk bai simi lobyai, bwkha bai khulumwi lobna nangana. Mwtairok wngkha Kaitorni suarirok. Baksa ba saphio mwtai takjak bwlwngo Kaitorno lobnai hwnmani se hwnwi. Himba ang khakao, ang bai Kaitorni kwcharo je kebengwi bachanairok, aborokno ani thani khe mwtairok wngjago. Abo nwngmani, chamani phano wngwi mano, rang ri phano wngwi mano, bumung torjakmani, kung chukmani phano wngwi mano, je phano Kaitor bai ani kwcharo kebengnai aborokno mwtairok. Aborokno norwi, aborokno sak nangya khlaiwi, aborokno torjak yawi ang nono lobnai hwnwi se ang khe bujio. Amo haino mangthai hoku nwngnani loi, kuai chanani loi. O ste ste loi hamyarok bo haino chini pholani yapri sethani kebengmung kotor kotor wngwi bachao. Twmani le ang aborok bai ani bwsakno sumrwnai. Kaitor wngkha kwthar, bo sao ang kwthar twi norokbo kwthar wngdi hwnwi. O loi hamya ste ste rok bai Kaitorni pholani nokthar ani bwsakno twmani ang sumrwnai. Tamni bagwi ang kechen tongnai aborokni. Abonono oro mwtairok hwno. Borokno sak nangya khlaiwi, samung nangjakya wngwi Kaitorno se lobdi, bwtang tangnai. Oro hai hwnwi swijak tongo, "Ang nini nokthar bwkhak nahorwi khulumnai tei nini hamjakmung, khairokmung tei nini kubuini bagwi nini mungno lobnai. Tamni hwn khe nwng nini mungno nini kokthai brum brumo'-no phunukkha." Bwtang tangdok. Subraiyung belai kotor phano bo koinene no borom khlaio. Himba kung kuchukno bo norwi rohoro. Pitorni koktun bijap kangsani rembani tangdogo chwng hai hwnwi swijak mano, "Kaitor kung kuchukno kebengo, koineneno khe khariogo," hwnwi. Abo baino Kaitorni phan kwrak yakni saklomo nini baithangno koinene khe tongdi. Hakhe bo nono jorao kuchugo tisai manna twi. Jamesni berem kaibrwini tangdogo hai hwnwi swijak chwng mano, "Himba bo tei bo khariyok kha, abo baino bo sao kung kuchukno Kaitor kebengo, koineneno khe Kaitor khariyokjago." Bwtang tangchar, ani bagwi uansuknai Subraiyung abono charanai. Nini khairokmung kusung kusung tongphlaio, nini yakni samungrokno nwng pokya. Omo wngkha swmai kwtalo samani hai, Philipni berem kaisani tangdok, "Jotono bwkha rwui tongdi. Norokni bisingo samung kaham tangna chengnai bo Khristoni sal jora tangwi thangnai." Kaitor nono hamari rwthwng.